cavalier de La Salle. Son âme avait la soif des grandes aventures. Il tenait par la race assez haute nature. De l'humanité sont les porte-flambeaux, mais dont, souvent aussi, la pierre des tombeaux marque lugubrement l'âpre route des âges. Ceux-là, trompés d'abord par d'éclatants présages, peuvent, lutteurs vaincus d'un combat surhumain, voir la fatalité leur barrer le chemin, au moment de toucher à la palme suprême. Écrasés sous leur tâche, ils triomphent quand même. Leur œuvre, dont le fruit ne peut s'anéantir, en sacrant le héros, c'est survivre au martyr. Il se nommait Robert Cavalier de La Salle. Déjà l'esprit hanté par l'ombre colossale des quartiers, jeune encore il fuit le sol normand pour notre Canada, cher pays inclément qu'alors les plus hardis n'abordaient qu'avec crainte. Il rêve d'embrasser le globe en son étreinte, de consacrer sa vie à d'immortels travaux et, ravissant aux mers des continents nouveaux, miracle de courage et de persévérance, de donner à lui seul un empire à la France. Son ambition, rien ne semble trop grand. En remontant les flots perdus du Saint-Laurent, il veut réaliser ce projet chimérique, arriver jusqu'en Chine à travers l'Amérique. C'est tout un monde étrange, insoumis, menaçant, qu'il lui faut conquérir et dompter en passant. Où sont ses bataillons? Quelles sont ses ressources? Qui le dirigera dans ses lointaines courses? Pour franchir ces déserts, solitude sans fin, où l'attendent le froid, les fatigues, la faim? Ces lacs tempétueux, ces pics inabordables, ces repères peuplés de hordes formidables, ces abîmes sans fond, ces tragiques forêts, pleines de pièges sourds et de mornes secrets, qui soutiendra l'espoir en son âme meurtrie? Une seule pensée, un seul mot, la patrie. L'impossible, à ce nom, pour lui n'existe point. Le mousquet à l'épaule ou la pagaie au poing. En route, et devant lui, de l'aube au crépuscule, le vaste horizon s'ouvre et le désert recule. Perçant les forêts noires ou le sombre Iroquois, sur son torse bronzé fait sonner son carquois. Il va, des lacs géants, rivaux des mers géantes, le menace en vain de leurs vagues béantes. Au chant du Todom, il lance le griffon, et, colosse vaincu, l'Ontario profond, va le premier au bord se cabrer sur son onde. Il avance, il découvre, il colonise, il fonde. Au loin, derrière lui, dans le bruit des rameurs, du Niagara grondant s'éteignent les clameurs. Il avance toujours, monotonie immense, où la plaine finit, la forêt recommence. C'est partout l'inconnu, partout l'illimité, dans leur hideur farouche et leur sublimité. Enfin, le Joliet, la trace encore récente, le conduit sur la rive où, nappe incandescente, dans son lit sablonneux, le grand Mississippi, déploie en serpentant son long cours assoupi. Alors, universelle erreur géographique, La Salle croit tenir son rêve au Pacifique. Dit-il, ceci n'est pas un fleuve, c'est un pont que Dieu jette entre nous, la Chine et le Japon. En avant donc, et si nous gagnons la bataille, nous aurons découpé le monde à notre taille. Et leurs découvreurs d'aventure partis, trouvant presque, à son gré, le monde trop petit. Ô doigt divin, bien loin des grands pays d'Asie qu'ils cherchaient, sous des cieux vibrants de poésie, qui parfument l'orange et le magnolia, tout paradis perdu que la France oublia. Dans un verso de fleurs, de mousse, de lianes, c'est vous qu'il découvrit, vierge Louisiane. Et puis la mer, le beau golfe du Sud, écroulement fécond d'un grand rêve déchu. Poètes, ou les cœurs, les muses ont des rides, changez vos luttes, le vrai jardin des Hespérides, où le temps ses rameaux verts par le temps rajeuni, tout chargé de fruits d'or, de parfums et de nids. Apollon s'exilait, ses féeriques asiles, ses bois harmonieux et ses flottantes îles, bouquets percés au flot du grand Michissippi,
C'est un temple plus neuf offert au Dieu tombé. Le poème en fleurs, un essaim se révèle, plein de jeunes frissons de fraîcheur nouvelle. Adieu le faux éclat des idylles d'antan, la légende moderne au corsage tentant, ouvrant l'aile au milieu de blanches silhouettes, prend son vol sur ses bords. Ô l'équerre, ô poète, et la salle, charmée, contemple souriant cet Éden que viendra chanter Chateaubriand. Plus tard, sur des vaisseaux de France, triste épreuve, la salle cherche en vain la bouche du grand fleuve. Battu par la tempête, envié d'un jaloux, les lions sont parfois tracassés par les loups. Entouré de périls qu'ils bravent tête haute, avec 200 colons il se jette à la côte. Pour atteindre son but, il veut tout affronter. 2 ans contre le sort, on le voit s'arc-bouter, et corps à corps lutter avec l'inexorable. Révolte, guet-apens, misère inénarrable, l'Indien au dehors, les fièvres au dedans, trahison dans l'ombre ouvrant ses yeux ardents. Tous les malheurs sur lui viennent fondre avec rage. Presque seul contre tous, il tient tête à l'orage, jusqu'à ce que, pour vaincre, il n'ait plus qu'un recours, franchir le continent pour chercher du secours. Il part, des noirs bayous côtoyant les rivages, à travers les grands bois, ou les pampas sauvages, la savane fangeuse ou le sable mouvant, sur un sol ennemi, sous un ciel énervant, il marche encore, sans un mot qui console, n'ayant que 2 amis, son chien et sa boussole. Il revoit l'Arkansas, le lointain Missouri, l'Illinois méandreux et l'Ohio fleuri, le blond Mississippi, tous ces sillons immenses, où son bras jeté d'immortelles semences. Et c'est le cœur encore à son œuvre charnée, que le héros, malade, errant, abandonné, tombe, le crâne ouvert par la balle d'un traître. Il expire, et la main pieuse d'un vieux prêtre plante une branche en croix sur sa fosse. En quel lieu? Hélas, c'est le secret du désert et de Dieu. Dors en paix, ô La Salle, à côté de Marquette. Au moins tu n'auras pas vu ta noble conquête, le radieux pays qui t'avait tant coûté, pour quelques millions follement brocantés. Oui, dors en paix au fond de ta tombe perdue. Ô cavalier, ta gloire, un soldat l'a vendue. Le Saint-Laurent, déjà de longtemps déserté, avait dû d'un roi vil payer la lâcheté, abandonner aussi l'héroïque Acadie, le vieux drapeau français qui dans ta main hardie avait porté si loin son éclat triomphal, s'est incliné devant un orgueilleux rival. Son vol ne plane plus au ciel du nouveau monde, mais son ombre, en passant, ne fut pas inféconde. Sur ce sol où couvaient toutes les libertés, des germes pleins de force après lui sont restés. Ces germes ont produit une race fidèle, qui, ravie à la France, a su garder loin d'elle, ainsi qu'un laïc pieux à jamais vénéré, sa mémoire, sa langue et son culte sacré. C'est un arbre robuste aux racines vivaces qui, cramponné d'abord à toutes les crevasses, balance désormais, au vent du ciel serein, les 1001 rameaux de son tronc souverain. Sa force et sa fierté, ses fruits et son ombrage, c'est à vous qu'on les doit, aux Français d'un autre âge, phalange de martyrs et de héros chrétiens, les grands projets de Dieu si longtemps les soutient, et dans la salle on lui résume la légende. Donc, gloire à toi, Rouen, noble cité normande, dresse une fois de plus ton beau front triomphant, et vois, pour rendre hommage à ton illustre enfant, sous tes antiques murs, dans un transport lyrique, s'embrasser aujourd'hui la France et l'Amérique.